No peb tuaj cog ntoo. Ntawm no yog Teev Vaj, tus no hluas nraug zoo nraug tshaj plaws nyob Phav Npwj. Tus nej txeeb tsis tau. Koj puas muaj lus dab tsi hais? Cov ntoo na cov kwv tij na, cov no yog ntoo maib qhab nyoos hais lam cim na, cog ua ntoo ua tshuaj ua koob ua hmoov xwb, tsis muaj hom phiaj kev lag luam dab tsi ces cog ntoo na. 30 xyoo tom ntej no mam li tau hav phuam na cov no na. Tab sis yus nyiam thiab yus txaus siab ces cog, cog rau txhawm rau tej me tub me nyuam xwb os kwv tij. Es no yus ces tej zaum laus laus 60 xyoo lawm, seb puas pom lawm. Ho tej me tub me nyuam ces muaj 30 xyoo ces seb puas tau tsheb vi kauj tsav na. Es xav li no es nyob rau yus tus kev npau suav es lam cog. Yus yog niam yog txiv mas yuav tsum tau txawj xav, yuav tsum txawj npaj li ko tej me tub me nyuam na. Npaj no ces npaj kom ntau, lwm hnub tej me tub me nyuam thiaj tsis sib teeb. Cog ib leeg tsis ntau, ib leeg ib nyuag pua tsob xwb. Ib leeg ib pua tsob xwb ces muaj 10 leej tub ces cog ib phav tsob ces ib leeg ib pua tsob. Koj kuj muaj tub coob kawg thiab yom? Kuv lub hom phiaj ces yuav tsum tsim kom muaj tub coob coob xwb hos, es kom tau ib thim yawg npas kiag ntawd. Nyob tsam mus txog qhov twg ces tus twg tus ntshai nej cov txiv tub na. Ua kom luag tej ntshai na hos.